Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, ulun Mahrina Agustina dari STKIP PGRI Banjarmasin, Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Indonesia. Di sini ulun handak mengisahkan kisah rakyat atau legenda nang ada di Kalimantan Selatan. Ulun mengisahkan kisah nang berjudul Asal Usul Kambang Barenteng. Asal usul kambang barenteng. Kambang barenteng kada cuma digunakan gasan hiasan aja. Kambang barenteng nang rancak tapajang pas ada acara sakral keagamaan dan budaya di Kalimantan Selatan ni sekalinya jua menyimpan kisah nang menarik. Karena ada hal mistis soal asal usulnya. Kambang barenteng tu adalah kerajinan khas Martapura di Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Kada cuma pengrajinnya aja, tapi asal kambangnya gin dari daerah sana jua. Ada jua sebagian kalangan nang maolah jadi oleh-oleh. Tapi, di balik nintu terdapat legenda tentang sejarah dari asal usul kambang barenteng ni, yang sampai wayah ini jadi bagian kebudayaan Banjar mulai ratusan tahun nang lalu. Jadilah kisah legenda Nini Randa. Nini Randa mulai merangkai kambang-kambangnya itu. Habis tu hasilnya dijual ke para bangsawan. Ujar tokoh nang mengisahakan legenda ini, lokasi kerajaan ada di dekat Masjid Sabilal Muhtadin di Banjarmasin, nang posisinya kada jauh dari Sungai Martapura. Nini Randa rancak terlihat bedagang pakai jukung di parak Kerajaan Banjar. Rangkaian kambang barentengnya nang sidin bawa banyak dikatujui orang-orang, bahkan ditukari para bangsawan. Makanya, peran kaum bangsawan jua ganal. Karena hal itu, kambang barenteng lawas kalawasan rancak dipakai di berbagai upacara sampai jadi budaya, lalu ditiru para kalangan pada zaman Kerajaan Banjar. Asalnya, Nini Randa hidup saurangan sampai sidin bakaluarga dan baisi keturunan. Lalu sidin melajari kemampuan merangkai kambang ke keturunannya. Sampai wayah ini, para perajin kambang barenteng di Martapura diyakini adalah keturunan Nini Randa. Tetap beusaha melestariakan kebudayaan merangkai kambang barenteng ni. Sepeninggal Nini Randa ni, ada sepenggal kisah mistis nang tumbuh di kalangan para perajin kambang barenteng di Disa Bincau Martapura ini. Ujar urang parak situ, ada waktu-waktu takana ada warga nang dapat melihat arwah Nini Randa datang menampakakan diri. Tapi warga kada merasa takutan lawan hal itu. Biasanya, bagiannya mencium harum kambang waktu sanja atau magrib, tanda didatangi arwah Nini Randa. Ujarnya, wujudnya kaya nini bungkuk, tapi kada pernah mengganggu. Sekadar menjenguk anak cucu keturunannya haja. Nah, sayangnya generasi perajin kambang barenteng wayah ini sudah kada tapi tahu lagi kisah ini. Bagiannya nang tahu tentang ini cuma kalangan dahulu aja. Kalangan anak muda wayah ini sudah kada mengenal legenda Nini Randa ini. Padahal, ujar urang nang mengisahakan legenda ini, waktu inya halus, kisah Nini Randa ni rancak didongengakan ibunya, supaya generasi penerusnya tahu asal usul budaya merangkai kambang barenteng khas Banjar ini. Makanya, di Desa Bincau rata-rata begawi sebagai perajin kambang barenteng secara turun-temurun. Mulai dulu sampai wayah ini, Penjual kambang barenteng banyak ditemui di pasar tradisional Martapura, mulai pagi sampai sore. Nang dijual jenisnya banyak, ada berupa rentengan, ada jua nang curah. Ujar salah satu penjual kambang barenteng di pinggir jalan daerah Martapura, bahwa selain gasan dipakai gasan upacara keagamaan dan budaya, kambang barenteng bisa jua dipakai gasan suvenir atau oleh-oleh khas Banjar. Ujarnya jua, takana ada turis asing nang tatarik manukar. Tapi sayangnya, kekurangan kambang barenteng ini kada tahan lawas atau lakas layu, karena diulah dari kambang nang asli dan segar. Nah, demikian tadi itu kisah rakyat nang berjudul Kambang Barenteng atau Legenda Nini Randa. Dengan adanya kisah ini, mudahan ada manfaat gasan kita berataan. Atas perhatiannya, ulun ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.